Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas doho tamu namar minggu di bagas joro na pinar bedianon suang songoni dihamu amanami inanami na mengikuti parmingguon marhitehon live streaming horas jala selamat beribadah ma dihita. Dihamuna amanami inanami dongan sahuria nahina holongan di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Tongon di bagasan minggu patuluhon dung epipaniason sarohado ruas dohot parhalado ni huria Kristen Batak Protestan marningot dohot makamolatehon naung 50 tahun pardalanan ni ulaun marbarita nauli na ni hobasan ni huriata di Pulau Rupat marhite biro sending manang pegabaran Injil HKBP. Marhite biro sending HKBP nunga di tongos Tuhatta akka parbarita nauli tu Pulau Rupat alani i lam gadda bilangan ni halak na porsea jala taruli di haluaon na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Hanggiat ma marhite na makalason dohot makamolatehot tutuhatta naung 50 tahun ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat lam margogo huriatta huria Kristen Batak Protestan laho pahisaton dohot pahebakkon pakko basion di ulaon marbarita nauli di Pulau Rupat dohot disadok portibion di bagasan haporsiaon natogu tutuhatta. Alani i tapasada marohatta dohot pikiratta lau marsobba tu debata tapuji ma ibana Maret Demahita sian buku Ede nomor 135 ayat sada dohot ayat 2. Hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, nat mepa langit dohot tanoon, amen,
Madok maleate mahamudi amai, na mangarorohita sian gomgoman ni haholomon, jalan pasauton hita tu bagasan harajaon anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amana marasi roha, hudok hami mauleate ho sian nasa rohanami, ala di joho hami sian haholomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai todim nabadiai mahami, asalam gaddaha porsion nami, jala asalam badia parangenami, unang marlidang binahen di portibion, asa sahat hami rapdohot akan porsia di guarmu, tuhangoluan nasora sudah, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, maret de mahita sian bukwede nomor 136 ayat sada dohot ayat 4. Tatangihon ma patik ni dibata, ima natar surat di Matius 20 mamukka maisian ayat 10 sia, sahat rodi ayat 20, songonon madidok, laho mahamu, podai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida di bagasan guarni ama anak dohot tondi parbadia, laos ajari hamu manasida, mangaradoti nasahata nang hupatikon tuhamu, ai idama, saya nadong anokku dohamu ganup ari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon, ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi, amin. Tapuji Tuhata, maret de mahita sian bukede, nomor 134 ayat 1-2. Lord.
porti mandosat tanda gudangi, tapaduk be marohatta martang yang mahita. Ale di bata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, kuhilalah hami, rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Sayudang pabali hami sian julum alani dosa nami i, aidang di halomohon roham hamatian yak kapar dosa, alai hamubani rohana do lomoni roham asa mangolu. Say pahot ma asini roham di hami, marhite-hite panyedangion dohot hagogoon niton di parbadia, asa tarapul situ turu hanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Laus tabigima baga-baga taringo tu hasesaan yak kadosatta. Songonoddo pakkaholong ini dibata di portibion, pola do anak nanasa sadai di lehon, asa unang mago ganuk na porsea di ibana, asa hangoduan nasa liling nililing na di ibana, hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Maredehita sian bukede nomor 515 ayat sada dohot ayat 2. Ringgas mata baboan namona Kristusi karedu hasesan diakan dosai dibuat itu hatai kupamonangani ringgas mata baboan namona Kristusi Goat mata baboan dunia tanomo Adino namagoi potong rohatao Tagitun nagugunai nason tanuri Buat mata baboan dunia tanomo Hatani dibata turpuk epistel di bagasan menggutta sadarion imana tarsurat di buku Nehemia walu mamukka maisian ayat sada sahat rodi ayat walu. Dungi marluhut masadok bangsoi hirasa halak dotu alaman nanya dopan ni bahal partuaihan akkadidok nasida matu si Esra si boto surati asa dibuan buku pati ni si Musa naung tinonahon ni Jahuba tu halak Israel
Jadi majaha ma ibana siani diadopan ni alaman mardonokon bahal partuaihan sian buha siangari sahat rodi hosniari diadopan nyak kabawa dohok parupuan dohot halak akkana marroha jadi pinggol ni sadok situan natoropi manangi-nangi tu hata ni buku patiki. Dungi di paher bangsi Esra mapustahai diadopan ni mata ni sadok situan natoropi ai tumibbo do ibana jongjong sian sadok situan natoropi jadi dina penaher bangi pustahai jongjong masadok bangsoi. Nang si Jesua, si Bani, si Serebia, si Jamin, si Akub, si Sabetai, si Hodia, si Maseya, si Kelita, si Asaria, si Josabat, si Hanan, si Pelaya dohot halak lepi, mangapoi bangsoi mariateteho patiki, laos jongjong anggo bangsoi diha jongjonganna. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani dibata jalan oppiopsa. Amin. Maredehita sian buku de nomor 677 ayat sada dohot ayat opat. Salamat Tuhan Yesus magyo
madonganion ni debata di ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat. Ia permulaan ni ulaun sedding di Pulau Rupat mamuka siat tau 1960-an marhite pangajario tudak danak nani hobasan ni SL Pakpahan PB Marbun dohot pesiahaan mas saidenggaddo parsauran nasidana tolu maradopon halak akit mabbahe tubuh si holni rohani halak akiti majakon pakubasan taringo tu pendidikan dohok kesehatan hinorhon ni si holni rohani nasidai gabe dipangido SL Pakpaham ma marhite padita alman badia siahaan natongon marhobas di HKBP Duri asa di Patupa seksi sedding HKBP ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat alani di tahun 1960 lalu ditopot seksi sedding HKBP ma Pulau Rupat laho mangaranap akan narikot si Patupaon dalam marbarita nauli di Pulau Rupat. Haroro ni barita nauli tuhuta hutan ayu. Tongod di hari 7 April 1960 sia sahak ma di hutan ayuman ayu ima DSK Ritonga nagabe ketua zedding HKBP Ujui. Padita alman badia sihaan natongon marhobas di HKBP Duri rabdohot guru marolop silitonga. Di pahobar nasida ma diri nasida maradopon masyarakat natoropan sian nasida ima halak akit dungi di pajongjong masih sekolah dasar jala disima marsiajar torop ni 42 halak nama rumur meragam-ragam dungi tongon di bulan Mei 1960 sia di tongos HKBP ma sada halak pelayan kesehatan ima namargoar Aston Tumanggor marhite pakobasion di bidang pendidikan dohok kesehatan ini gabe tarpatu pama ulaun padidion nabadia tongon di hari 20 November 1970 tu 120 halak ima ari padidion naparjolo di pamasa jalalaus ari ima dirajumi nagabe ari hatutubuni ha Kristenon di Pulau Rupat hinobasan ni Departemen Zedding HKBP. Mamukasiani gabe adong ma dua haperluan ni parsikolaan ima inganan marsiajar dohot inganan permingguan. Dungi di hari 5 Agustus 1987 di pamasa ma peletakan batu pertama pembangunan gereja di Hutan Ayu. Dung sidung bangunan gerejai diresmihom mai tongon di hari Minggu tanggal 6 Desember 1987. Haroroni barita nauli tu huta Sungai Bantal. Di Patupado ulaun sedding di Sungai Bantal marhite napajongjong parsikolaan inganan ni halak akit laho marsiajar majaha doho manurat alani di pajongjong ma parsikolaan tongo di hari 5 Oktober 1970 jala marsiajar madisi torop ni 44 halak dungi di Patupa mamuse padidion nabadia tongon di hari 25 Desember 1970 Haroroni barita nauli tuhuta Sungai Carok. Di Patupa do padidion naparjolo tu 30 halak sian pangisi ni huta Sungai Carok. Tongod di hari 20 November 1970 maringanan di gereja HKBP Kacak Hutan Ayu. Dungi di Patupa ma parmingguon di huta
Sungai Carok di bagas ni ruas ala so di pajongjong dope bagas gereja nasida. Dungpe di tahun 1970 lalu di pajongjong mabagas gereja di huta Sungai Carok jala mamukka siani mana sida marminggu di bagasa gerejai. Haroro ni barita nauli tu huta Sungai Raya. Di tahun 1960 parjol sahali di patupa parsauran maradopon pangisi ni huta Sungai Raya. Anggiat boy mardalan ulaun marbarita nauli doho pendidikan. Hobartusi di tongos departemen sedding ma sadahalak guru namar guar M Tambun tongod di tahun 1960 di hobasi nasida ma ulaun pangajarion suang songoni nang pakkobasion di ngolu partodion. Dungi laos dipangido pangisi ni hutai ma muse asa diajar hontu akayanakon nasida parbinotoan taringo tu nama jaha dohok maretong. Akup nii laos dos matahi ni pangisi ni hutai laho paulihon parsikolaan. Haroro ni barita nauli tu huta Kuala Simpur. Di bagasan pakkobasion na holistik do nang ulaun marbarita nauli di Kuala Simpur. Ima marhite pelayanan kesehatan, pahirason roha dohot mamaritahon barita haluaun tu akka parhatasiat na adong di tonga-tongani hutai. Nang pesongoni hola dua halak do sian tonga-tongani akka parhatasiati narade majalo padidion nabadia tongod di ari on Maret 1983 di gereja HGBP Sedding Hutan Ayu. Alai dung di tahun 1984 lam torobdo siat tonga-tongani akka parhatasiat di hutai narade pasahak dirina laho majalo padidion nabadia. Dungi di tahun 1985 di pajongjong mabagas gereja HKBP Sedding Kuala Simpur. Haroro ni barita nauli tu huta Gunap. Dibuk kama pajongjong pos pekabaran Injil di huta Gunap di tahun 1910 parmingguan na parjolo ima na didohotan ni 30 halak. Di patupa mapa didion na parjolo tongod di are 25 Desember 1910 hinobasan ni Padita Alman Badia Siahaan, Direktur Departemen Jedding Hatihai. Dungi di bulan Mei 1910 di pajongjong mabagas gereja jala diresmi homma di hari 20 Desember 1910. Alai dung di hari 31 Agustus 2014 di Patu Pama peletakan batu pertama pembangunan bagas gereja naib baru jala permanen. Marhite ragam ni pangurupion gebe tulus ma pembangunan bagas gerejai jala diresmi hommai di hari 14 Desember 2014. Ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat di Obbas Naparpudion. Dung bongot barita nauli tu Pulau Rupat tarida ma di bagasan partikian Nuaengon. Naung lam tumajuna pangisi ni Pulau Rupat lumowi mai di ngolu pendidikan dohot pertanian. Nang pesongoni tong dope masarikot panugunoguon tunasida asalam malo jala pistar taringo tu parbinotoan dohot pangatusion pahebakkon peternakan dohot pertanian lumobi mai pengolahan lahan gambut asagabe lahan pertanian.
Pakirimon di Biro Sedding HKBP, dung 50 tahun Sedding di Pulau Rupat. Ikon urutan di Biro Sedding HKBP do, ulaun marbarita nauli di Pulau Rupat, lumobi di huta Sungai Carok, Sungai Perpak dohot Sungai Pong, pahisaton jala pahebakon madinian ulaun Seddingi marhite na pajongjong Sedding Station. Songon perbue ni naung 50 tahun ulaun Sedding di Pulau Rupat. Akup ni pajongjong manang rumah singgah tu akka dongata na difabel. Lam takasma hinahebang ni pekabaran Injil holistik marhite na pajongjong pusat pelatihan laho pahisaton ekonomi dohot pakat pangatusion taringo tu pertanian selaras alam. Puji majahoba ale tondikku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudina marede mahita sian bukede nomor 262 ayat sada dohot tolu. Tidak maha taha porsiaw tai, songon na hina tidak kon didongata saha porsiawan di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangit doh tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai. Imana ditubuhon ni si Maria, nagabi-gabion sianton di perbadia andorang suhabubuhan. Ido tuhatta na tumaon de bernit di panguhuman ni silatus. Nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom. Namlak mangolo di hari patoluhon. Nama naik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot namat. Au porsia di ton di perbadia, jaladong sadahuria na badia.
Uriah atau panila Kristen akan abadia, dohok dihasan dosa, dohok dihatai namandok, ulak mangulus dogok daging halak nang mate, dohok diangaluan na sora sudah. Amin. Tabegema titing namasa di minggutta sadarikon. Tabegema titing namasa do sekomasau ni uriatta ima di minggu tanggal 23 Januari 2022 minggu ketiga dung Epifanias. Topik minggu Yesus do ha gogok ni hatai. 2.2 tata ibadah dalam rangka ibadah syukur 50 tahun penginjilan di Pulau Rupat. Maka pada hari ini Minggu 23 Januari 2022 gereja kita akan melaksanakan ibadah dengan tata ibadah dari pusat dengan 3 bahasa, yaitu dalam ibadah pagi bahasa Indonesia, dalam ibadah siang bahasa Batak, dan dalam ibadah sore dalam bahasa Inggris. Marturia 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 23 Januari 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan mohon jangan dilipat atau dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. 3.3 persembahan khusus. Pada hari ini Minggu 23 Januari 2022 gereja kita akan mengumpulkan persembahan khusus untuk keperluan pengembangan penginjilan di Pulau Rupat, dikumpulkan pada saat persembahan kedua. Amplop sudah disediakan oleh Huria, dan setelah pembacaan warta ini akan dibacakan surat edaran dari kantor distrik. 5. Pemberitahuan. 5.1 Undangan Bona Tahun Distrik. Gereja kita menerima undangan dari AKB Distrik 18 Jabar Tendi untuk pelaksanaan ibadah Bona Tahun dan launching tahun kesehatan HKBP yang akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 24 Januari 2022 pukul 9.30 sampai dengan selesai, bertempat di HKP Resort Cimahi Singamangaraja, Jalan Singamangaraja nomor 114 Cimahi, dengan acara hibrid on-site dan online. Yang akan mengikuti dari gereja kita adalah pendeta resort, pendeta fungsional, situa utusan distrik, jemaat utusan distrik, ketua tangga bencana, utusan paropuan, utusan naposo, ale-ale sending, komisi Have AIDS distrik, dan inang nyonya pendeta Simbolon Borusia Turi. 5.2 Vaksinasi pelayanan gereja dan lansia. Dinas Kesehatan Kota Cimahi bekerjasama dengan PGIS Kota Cimahi akan mengadakan vaksinasi booster kepada seluruh pelayan gereja dan lansia PGIS Kota Cimahi yang akan diadakan pada hari Selasa tanggal 25 Januari 2022 pukul 8 sampai dengan pukul 13.00 WIB, bertempat di gereja kita, Gereja HKP Jalan Lurah Cimahi. Untuk itu diberitahukan kepada seluruh pelayan gereja, ketua seksi-seksi, keluarga situa, pemain musik, song leader dan lansia HKP Jalan Lurah untuk mengikuti vaksinasi tersebut pada sesi pertama, yaitu pukul 8 sampai pukul 10 WIB, dengan syarat penerima vaksin booster yaitu yang telah 6 bulan menerima vaksin kedua. 5.3 Pembongkaran pohon Natal dan pembubaran panitia Natal dan Tahun Baru. Pada hari Senin 24 Januari 2022, gereja kita akan melaksanakan pembongkaran Natal pada pukul 10 dan pembubaran panitia Natal dan Tahun Baru 2021 pada pukul 18.00 WIB. 5.4 Belajar CD tahun ajaran 2021-2022. Pada hari ini Minggu 23 Januari 2022 akan dimulai pembelajaran CD atau katekisasi reguler pada tahun ajaran 2021-2022. Sehubungan dengan itu, diundang seluruh yang akan belajar CD dan orang tua untuk mengikuti ibadah pembukaan masuk pukul 15.00 WIB, bertempat di HKP Jalan Lurah Cimahi.
Bagi yang belum mendaftar, supaya mendaftarkan diri ke kantor gereja dengan membawa fotokopi surat baptis, akte kelahiran, dan surat pengantar dari situa WEK masing-masing. 5.6 Rapat Huria. Pada hari Jumat 28 Januari 2022, gereja kita akan mengadakan rapat huria untuk menerima laporan pelayanan dan keuangan 2021 dan menetapkan program dan anggaran HKBP Jalan Lurah Cimahi Resort Cimahi tahun 2022 bertempat di Gedung Skala Minggu. Sehubungan dengan itu, diundang semua parhalado, semua ketua dewan, serta pengurus seksi, panitia pembangunan, dan jemaat yang diwakili oleh 5 orang jemaat dari setiap WEK untuk menghadiri dan mengikuti rapat tersebut masuk pukul 9.00 WIB. 5.6 Jadwal ibadah minggu pada tanggal 30 Januari 2022 pukul 7.30 WIB yang masuk WEK 2, 3, dan 5, pukul 10.30 WIB WEK 4, 6, dan 9, pukul 16.30 WIB WEK 1, WEK 7, dan WEK 8. Sekarang kami akan bacakan surat dari kantor distrik kita, nomor 05-D18-P-1 Rumawi, _2022, Bandung 13 Januari 2022. Hal pelean tu 50 tahun pekabaran Injil di Pulau Rupat. Mandapoton saluhut ruas ni huria HKP distrik Sapulalu Jabar Tengdie. Parhalado ni huria di HKP distrik Sapulalu Jabar Tengdie. Marhite Pandita Resort Manang Uluan ni huria di Inganat Tabe. Tabe madihamu amanami nanami. Mauliate do toktong tapasat tutuata Yesus Kristus Raja ni huriai. Namandongani hita huriana siatiki nasalpu sahat tunuaeng. Takas taida pandongan yon nai marhite nasai martamba-tamba huria nang resort di tonga-tonga ni HKBP marhite ulaun pekabaran Injil manang sending ni HKBP. Di hari Minggu 23 Januari 2022 nunga 50 tahun ulaun pekabaran Injil di Pulau Rupat. Songon tanda nilas ni rohata asalam tumajuna ulaun pekabaran Injil di Pulau Rupat disakapi HKBP do lau pa jongjong stasi misi manang mission station. Domutu sakapi di pasado tuhita HKB distrik Sapulalu Jabar Tengdion nagabe tanggung jawab manang situ hota godangna 175 juta. Alani dalatta asa sada jala saroha manang kesehatia kita makalasson salu nai. Perjolo rapatupa papungo pilihan tujolo mahita di tanggal 23 Januari 2022 si pasahatotta tu stesi misi manang mission station HKBP di Pulau Rupat. Dung tapatupa papungo pilihan ni tibu mata tongos tu rekening distrikta jala di napatupa papungo pilihan ni hotdo mardalan pilihat tu pusat songon nasomal. Napaduahon di hari Minggu 23 Januari 2022 sisa datangiang jala sisa da pamujion mahita marhiti acara khusus manang tata ibadah naong pinatupa di kantor pusat si pakiota di ganup permingguon na tapatupa di huria. Songon ima pinasahat mardongan mauliate saya lam di pasu-pasu tuan mahita di pasu-pasu nang sandok huriana taingot jala tahangoluhom ma na tersurat di Psalmen 26 ayat 2 ale Jehova uhaolongi do hajonjongan ni bagasmu dohot hasonggopan ni hamuliamu. Amin. Tabe mardongan tangiang pareses HKP distrik Sapulalu Jabar Tengdie Pandita Pahala Sitorus STH tertanda tangan. Songoni ma manginang tikting dihita dohot surat nau jawab kami sian kantor riksta mauliate ma dihita. Tapuji matuhata, maret di mahita sian bukwede nomor 170 ayat sada dohot udukna, uhut ma tapasahat peliatta. Narodo Yesus Panguluh
Roma tu Yesus satu poro asoni tulak Yesus beho na asiro haro Yesus i sapos maro amin masala roata ibuse molo asian rosape sa Roma hita tu surgoi asona manisi. Domeni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salum oras dihita saluna. Amang inang nai hinahulongan di bagasan Kristus Yesus Tuhata moliate madohonota tu debata ala di lehon dopetuhita tiki hahipason dohot habisuhon bohita marpungun waing di bagas joroon mamuji ibana rab dohot dong atas sahaporsiaon dau hita siana kaparmaraan dohot akan namasa jala laos di minggu sadarion ima rab dohita dohot sudi akar sudi ruas nyihuriata HKBP na adong di Portivion ala di bagasan tikion pesta paro olo-olo pun 50 tahun zending atau pekabaran Injil sahat saur barita nauli di Pulau Rupat Jalasonari eporusta sekjen dohon kadepta di situ nasida doho akka piga-piga pareses laho manguluhon permingguan di Pulau Rupat uhud laho pajong jokon ima songon songon adidok nakalingan di bagasan tikion ima sending station atau pusat Injil di Pulau Rupat dengan mendirikan rumah belajar jalan sisian nong tapasahat ma sautik sosadia kamanginang gugutan nong laho mengurupi pajong jokon tempat rumah belajar doh rumah singgah di Pulau Rupat. Hatani debata di bagasan minggu sadarion nienet maisian Lukas bidu opat mamuka maisian ayat 14 sahatu ayat 20 sada amanginang hatani debata hujahama las tangihok kamu mak margogohon todii roh Yesus muse tu Galilea jadi sarma baritana tu sude luat humaliangi mengajari do ibana di akka perguruan nasida jala salhud do memuji ibana. Jadi Roma ibana tu Nasaret tuhuta hagudangan na mangihuton hasomalan na lau do ibana tu perguruan ni jumpa hari Sabat. Jadi jongjong ma ibana naing majaha gabe dilehon ma tu ibana pustaha ni panurirang si Jesaya diukap mai jadi dapat mata nama natarsura songonon songgop do tuau todini Tuhani ai dimiahi doau mabuan barita nauli tuak kena pugus disuruh doau mamaritahon tu akan natarhurung asa malua tu akan mapitung asa marnida paluahon aka na ginosagosa mamaritahon tahun para sinirohau ni Tuhani ditutup ma pustahai dipaulak ma tu parhobas las hudul ma
Gabe 00 ma dopa ibana mata ni sude na di perguruan ni. Jala dihatahon ma tunasida sadariodo jupang na tersura odeng di binege munai. Bahasa Indonesia, dalam kuasa roh kembalilah Yesus ke Galilea dan tersiarlah kabar tentang dia di seluruh daerah itu. Sementara itu ia mengajar di rumah-rumah ibadat di situ dan semua orang memuji dia. Ia datang ke Nazaret, tempat ia dibesarkan, dan menurut kebiasaannya pada hari Sabat, ia masuk ke rumah ibadat, lalu berdiri hendak membaca dari Alkitab. Kepadanya diberikan kitab Nabi Yesaya, dan setelah dibukanya, ia menemukan nats di mana ada tertulis, Roh Tuhan ada padaku. Oleh sebab itu ia mengurapi aku untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin, dan ia telah mengutus aku untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang yang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Kemudian ia menutup kitab itu, memberikannya kembali kepada pejabat, lalu duduk. Dan mata semua orang dalam rumah ibadat itu tertuju kepadanya. Lalu ia mulai mengajar mereka, katanya, pada hari ini genaplah nats itu sewaktu kamu mendengarnya. Imahatani diwata. Amanginang molo jupang bulan Desember dohot nanaing tau baru sihol ni rohata na salah satu nama bahen gabe marlas siroha hita boinian marpungu dohot akka keluarga. Apalagi akan tua-tua harap piat dorohana Roman yang sudi akka peparana. Boy Jupang, boy marsidaan, boy marsirarian, mekel, pelagi boy pajupang doho pahopu, lasmaroha. Idobana saya diharap pun akan tua-tua do lasiroha di bagasan hatuaun. Hasosonang unang manian adong akka pojok ni pikiran. Alai sipata saya rodo akka nagabe pojok ni pikiran di bagasan hatuaun. Lasiroha ni hita dewi dohot akka yanakot tapemboi mulak tuhuta rap marminggu hita. Boy muse molo mulak tuhuta jupang dohon akadongan na magodang. Donga sa sikola, donga sa parmiaman, halik-halik na hiyan. Ade, lasrohana di bagasan parmingguan, arong do na boy dohonon na mangarato tulua Jawaon, adong do na mangarato tu Kalimantan, Sulawesi, doho sahat tu dopak timuran, molo mula tu huta marlasiroha masaluhut na boy Jepang. Ahado biasana molo diulahon molo rapi tamar pungu dohon akka poparata, robu akka pangarato mulak tu huta, jalan mukir rahita ahado na taulahon molo mulak kita tubo na paso kita, asing ni na Jupang hita doho keluarga na taholongi, asing ni marminggu hita mamuji Tuhani, marpungu hita doho akadongan sa torbang, doho dongan na magudang, dongan na siya sikolahian, dongan sa parmeaman hiyan. Mula dong biasa na ulaw ni gereja sitaw akka na manupahido akka pangarato. Makana kahuria-huria na adong di Bonapasugit nagudangan
mula dong pembangunan ni huriai, yai sarana mabangun palas-palas ni gereja mai, ibu tamu teh palas-palas, menara, ison darok ya hubera dong palas-palas ni gereja, mula palas-palas ni gereja, di sido inganan ni giring, itu kan? Nah, manang mabangun bagas ni padita manang pangula, manang macet gereja, manang pembangunan ni gereja, sipata diarahon akan tua-tuana do, laho patupahon akan naudi, besotik bah, lesotik tu gereja isi doho terdidi, disi doho malua, disi doho pasu-pasu na julo sonari, diarah pohuriai do pasu-pasu na dijalomi, siak kamu akka yanakokku pangarato, asa lek kamu ma sautik sosadia na tolak guguna, laho mangulupi akka huriai. Itulah siroha. Alai bohama molo pakilalaan mulak tuhuta akka pangarato dang na mabuan la siroha alai mabuan akka pojot ni roha do tu akka na tuana. Isarana dang dabo na bekarejo di luat jawaon manang di pangaratoan manang tupur imana dia ka ulauna dang adong bedapot na ka ulaun manang parkarejoan na di pangaratoan na ujung na mulak tuhuta may mana alai molo mulak petuhuta moliate pedo bahona tatu debata molo dirajumi imana jala di halason imana aka ulaun dohot di habur johon imana aka ulaun na di huta ala biasana saluhut aka ulaun na di huta mangula do. Ya porlak ni na tua-tua may diula, manang sabani na tua-tua nama diula. Alai adong do piga-piga akka pangarato mulak tuhuta gabi mabahan pojok ni roha. Gabi mabahen asak ni na tua-tua. Sa sitong na niyan, molo nga matua ka na tua-tuai, ita kaya na konna, ikoboy do na honta baheno ta sonang ya na kotay, sonang na turastay, dang sonang alani akasilaw lehon manang marhiti materi, alay sonang marhiti akabarita, papahenan ya kadadanak, papahenan ya kagelengta, na mabelas roha. Malomekkel na tuwa-tuwai, tabahen ala marsarita hita rupani manang las rohani na tua-tuai ala bui hita mangula dengan las haumani na tua-tuai pe dang marbada dang marsoal dang mabahen pojok ni pikiran dang na gabe mabuk molo tuhuta gajang do umurna pasti dui gajang do umurna. Alai kudang do memang akka pangarato mula tu huta mula tu bona pasogitna mabahen hagu turun di huta panosogitna mabahen utang di akalapo na adong di hutana gabe dajal gabe badal gabe dang lomo berohana karejo manang dang lomo rohana besikola hinorhon ni akka daya tarik ni haportibion na diulani bana. Ale sedau-dau ma aka songoni. Ido makana sehudok kodo tu aka pangarato molo tungpe iko molo mulak tu huta ala ni situasi na masaon. Unang tabba pojok ni pikiran na tua-tua bemu alai ikon berinovasi di huta ahado mabahen akan adinggan bui mangan jala bui marlasiroha dohok na tua-tua di bona basukimu nikudo. Dang alani ikum mamurahamu. Alai bohama asa unang gabi di jok kali halak. Direndahon halak. Martabat ni na tua-tua alani pangalahon ni akka yanakonna. Amang inang barita nauli di bagasan tikion marhararoan may siya tuhata Jesus Kristus. Namula do ibadah tubona pasokit na di Jerusalem. Jala odo na gabi perdana haroroni Tuhan Yesus mulak tubo na pasokit na
laho mabahen sada barita nauli pasahaton barita nauli titonga-tonga ni akahumaliang ido na diulahon Jesus. Mula imana tuhuta hatubuan na hagudangan na lahu marbarita nauli. Jala di sodo memang boy do honokku. Oma perdana Jesus lahu pasahaton hata ni dibata huhut lahu patadaho dirina isi do ibana sa sitongna. Disimasuk ibadah di sinagogi bagas joro ni debata molo di halak Yahudi sinagog do guarra masuk do ibana di bagas joro ni debata jala di sidi barani hon ibana do rotu go jujolo laos dibuat ibana do buku ni si Yesaya buku panuran ni si Yesaya dungi dibuat ibana masalah ayat natarida matana tersurat songgop do tuau todi ni Tuhani ai dimiahi doau mabuan barita nauli tuakan nabugus. Ido panadaw ni Tuhan Yesus na parjono tuaka saluhud na akan adong disi akan manada ibana akan manada keluargana. Ido anak ni debata hata nagabe jolma hata ni debata nagabe daging jaladang marharoan sian haportibion ibana ai partubuna pe dang nasian haportibion nang tape dang ditadda jolma ise do ibana sian hade bataonna alai ditadda debata pe ditadda jolma pe Tuhani ditadda jolma ipe yang go Yesusi ala anak di tukang haudui. Ido makana holan dido ibana hatai tu halak Yahudi tuaka todongna tuaka solhotna tuaka salhudna akan donganna nama gudang dohot salhudna akan atu madda ibana dohot keluargana. Ido makana didok di bagasan terpuk tahun dihamu akka manginang nah hina holongan di bagasan Tuhan Yesusi didok do aidang na anak ni si Yusuf tahi inna do. Ya. Tarhatotong masude si malolong ni halalah mabege lahot mangida ibana ai dakya ibana laho patuduhon dirina na si songoni. Dang diboto halak ia ibana ia si Mesias ia Jesus anak ni debata todina imahatan ni debata nagabi jolma alai na ditada halak pe ibana songon anak si tukang hau do ibana napogos moluta ida di ayat 22 dang pola dietong jolma sian haka keluargana ala memang si Yusuf pedoho si Maria dang sian latar belakang keluarga na bangsawan makana si pata molo di hutatape status sosial ni hita halak bata pe boy de mabentu buat cik ni roha molo di ida agak sukses ya nakonna apalagi mamolo gabi situa manang gabi padita ya nakonna ayaw dug paditau tuluhali do peyaw marjamita di huria hagurang aku na parjolo tiki na majalo tohonam manatuatuay
gabe situa di tahun 2010 itu teh 10 dia deh tiki di Bali gitu piami dungi tikina terdidi ma anak nianggiku si nomor 2 na polisi na di Sanggul las kabiao do madidi dungi patoluhon imana ditiki na di bulan na tului na mulak kami na cuti di tahun ini. Saya huingok dope tiki na parjulu haliau pasahaton hatani debata di huria hagodang aku songkok dorohani kedua aku satorbang dungi mulak madah sebelum kopiton biasa doi marsi jalangan akapat di tanah doh ruasna dijoluni pitu kan iya baru maka piga-piga dong aku satorbang obah aku sangka ho gabi padita hui ini mana tuh HP merju baru be udah bahasa doang nomor songoni nasengo toro narap dajal hiak kita inna panakko do hita ini mana memang panakko hiak do hami wa mana di polisi langi ada hu cerita tu habu manakko celengan utakko celengan yang giku tanpa dong bekasna dan pola jarakku suatu ngibek kamu tu jauh ada kalau mana parejol mahiado ada jolo polisi mau lidokon pulangan polisi sangat disegani Hula na berbeda hiado molo masa ma Imlek tahun baru Cina dangi ala jono do asrama polisi ngaran nami tu kuburan di Cina anggo borong ini sudi sian lago nadong di pelehon di kuburan Cina inggo habis di kami itu habis anggo idoko kamu do babi guling anggo hami tidak dan SD ngelak kami ipele-pele hope aka buah-buah di jolo di kuburan ini doh aka permen holalao sudah eko kau hami me nebedelek kau itu anggo hepeng di bapakku anggo tiap minggu anggo 10.000 saya mago di dompet ne alai saya ibelo maku tik nasilat doh ini terus selawat maju alai ya do dapat ada belajar siajar marisap dangi doh akan asing tu ide mana betul dah kusak kau gawe pedih ni mana tu mana gawe pedih tu bang ini mana tu bahasa ni kau roa nang mertua doh adang do beniku satu ada beniku kan itu alai memang ala donga sago dang akian ala gudang mana dai bahian ala songot yehian perngolon niba gudang dua kadongan niba naso sangka bahwasanya ada perubahan jalahita pera molo mulak tu hutata molo jol mana sukses sida pasti dusukunon na tu hita ay di do karijo esong na kerem maho buangin da kan apalagi molo mulak tu huta marsiadu pamer mobilna marsiadu pamer bajuna akainaina atari bebel-bebel ga matasna atari pake-pake ma golang na dohot sibong-sibong na dangi batiki wingo do petiki baliga mula-mula ke Jakarta itorinin na do makatay bang ida so hinda ay ngaw tulu po itu atari pake magudang do akan asing atar gudang do halak nama sorot taringo tusi mangida tarik tusi tetapi Yesus berbeda.
Yesus tidak melakukan kesalahan dan dosa sejak dia kecil. Dia tidak pernah sedikit pun membuat cemar nama orang tuanya dengan berbuat yang tidak baik, karena dia tahu bahwa dia adalah Tuhan. Botamu do Yesus na memang otik do na pinasahat ni Bibel. Bohado hak memetan di Yesus di zaman imana memet kan itu. Yang ada adalah Yesus pada umur 12 tahun. Hanya segitu. Tetapi ada pernah saya baca buku bahwa biasa saja Yesus itu waktu kecil bermain. Dia belajar. Tapi dia tidak pernah sedikit pun membuat marsak na tua-tuana. Mangalo na tua-tuana. Dakiai. Itu kelebihan Yesus. Sampai dengan pada saatnya, pada umur 30 tahun, ketika itu baru kesempatan itulah, Yesus diberikan sebuah kekuatan dan anugerah bahwasanya dia adalah anak Tuhan, dia adalah Mesias yang akan melakukan yang tidak bisa dilakukan oleh manusia. Eka terdiri di Yesus kan? Ale beda do padidian ni Jesus, do padidian ni hita, beda. Baru magareja-gareja karismatik no engon, ibono pom di kolam renang. Molo di Medan, di mono pom di sungai Tuntungan. Igono pom di kamar mandi. Bahaya ada pehuida, igono pom di bed tafel ni hotel, do akan asing, beda. Yesus tidak pernah mendidik. Tapi pendidikan yang dijalani Yesus adalah melegalkan dia bahwa dia adalah anak Allah dan Allah sendirilah yang memperkenalkan dia bahwa dia adalah Tuhan. Marhite na roh burung dara pati. Odo anak nahina holongan ni rohaku. Ini adalah anak yang ku kasihi, kepadanya lah aku berkenan. Itulah legalitas firman yang menjadi manusia itu. Yang berada dalam tubuh manusia. Yang namanya adalah Yesus Kristus. Sianipe. Dungi. Ikon diujuni sibolis ba ibana. Na puasa ibana selama 40 hari. Sampai diujuni sibolis to ibana 3 hari. Na parjolo ima taringo tu si panganon pardagingon. Na paduahon taringo tu madabuhot diri. Na patuluhon taringo tu akahinauli ni haportibion. Tapi Yesus berhasil memenangkan itu karena iblis tahu bahwasanya dia adalah Tuhan. Sehingga iblis pun merasa bahwa dia tidak mampu berbuat apa-apa karena dia tahu bahwa yang dia uji itu adalah bukan manusia biasa. Tapi adalah Tuhan di dalam balutan manusia. Jadi sarupa dui. Namar berita nauli Tuhan Yesus di huta hagudang anak. Dang diargai. Habe maksud ni Tuhan Yesus pe pasahaton berita nauli songgop do tuau todi ni Tuhani ai dimiahi duau mabuan berita nauli tua kana pogos. Alam memang di ida Yesus situasi akan masa akan jolma na adong diluati akan apogos akan ginosagosa akan terhurung akan mauas di bagasan pertodion akan mauas di bagasan akka hinauli ibu tunjuk hadi dui. Apalagi margugo do tiki Romawi lalu menjajah halak Yahudi. Tapi kedatangan Yesus adalah kepada orang yang seperti itu. Idobana di ibana dia sepulsiai disuruh doau mabaritahon tuakana terhurung asa malua tuakana mapitung asa mardida paluaon akana ginosagosa mamaritahon tahun para sinurahon itu hani
mengajari do Tuhan Yesus jalan mabuan haluaon dada haluaon ni haportibion alai haluaon ni jolma sian akka pangalahu do dosana. Makanya zaman Yesus tahun Yobel itu dikuatkan kembali. 50 tahun Yobel. Itu dia kuatkan kembali untuk memberikan kebebasan. Maka cari do Yesus, ia cari bana do akka jolmai, akka na terhurung, akka na somar hapor siaon, akka na ganggu hapor siaon na dia cari bana do. Jala di palua Tuhan Yesus do akka saluhutna akka nasi songoni. Makanya banyak sekali mujizat-mujizat Tuhan Yesus. Namanginang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Di bagasan Minggu Sadarion disuruh Tuhan Yesus sido hita mamaritahon barita nauri dada holak kata ale marhite akka pabahenan. Amanginang ulaut tadui lahu mangurupi akka dongan. Dang na kewajib, dang na ikon na gabe keterpaksaan. Ale memang itu adalah ulaut tadwi. Mangalian akan napugus, molo ditatap pamu, akka napugusi, akka na di pinggir dalani, akka boy dohonon pengemis tunawisma doho akan asing, akka dak danak tusido hita disuruh. Tang na tunamora. Makana sa di do Jesus do mola dong na di hodua lea sada tu dongambo. Puasa di do Tuhan Yesus ala memang ido gabe kewajiban di hita lau mangurupi akka dongata. Kewajiban tadwi. Tang na marhaura kita molo dihurup ta urupi akka dongata. Mono talehon akka sautik sosadia pe akan na tolak gugata sian ias ni rohata da sian ias ni rohata ikon ias ni rohata dang alani keterpaksaan itu sudah kewajiban. Karena itulah yang diperintahkan Yesus dalam Matius pasal 28 tuhita ayat 10 20 lao mahamu tulia portibion barita homma barita nauli dakola kata ale doho do pabahenan tajahan kaningan na di Pulau Rupati. Keberhasilan HKBP memberitakan Injil, dia tidak langsung memberitakan ini adalah Yesus, ini adalah firman Tuhan, tidak. Keberhasilan di Nomensen marbarita nauli tuhita halak batak najugul dak pitor di patu di mana odohi Bibel tak odo Tuhan Yesus bukan. Alai di pajongjong ibana jo ia jari imana jo akan nabuta hurupi odo a odo b majaha maretong-etong ia jari sinomes sedui parjulu dungi di bereng imana mahahipaso ni halap batak natiki godang akan namardatu-datu dia kasahi-sahi nadong di pamatangna ay hula namardatu itu Roma sinomensen ala dilengkapi do imana sawati parbinoton taretung medis rodo ibana laho mangalian ubat merawat pamalupon dungi baru pe di hata imana hatani de di mata itu dia jehita pe kawai songoni do manginang kalau kita mau mengkristenkan orang yang tidak percaya tidak dengan kata tapi dengan perbuatan lehon namangani nalapari napugusi lehon lam leleng bukado tod yukat do di perbadia do rohana suku do kita bapak kepercayaannya apa siapa yang kau percayai inna do kita baru pe masuk hatani di bata harus begitu namanginang lasrohata di bagasan tikyon di minggu patuluhon dung Trinitas dung Epipanes di bagasan minggon hata di Tuhan Yesus tuhita lao mahita laho patuduhon hapor siautai
marhite-hite pabaheta akan atama akan adinggan marparbue sian hapor siota. Amin. Mulai tema li Tuhan di mata amanami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Di hatam nabadia nanaung ditangi hok kami ali Tuhan di bagasan tikion. Mulai tema ala rodot anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Lau mabuan berita nau di tuak kena pugus, tuak kena terhurung, tuak kena piapitung, tuak kena ginosa-gosa. Mamaritahon berita haluaon, jala mulia tema, marhite-hite mudarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, haluaoni nunga patarbe di bagasan guru nami. Nunga dihilala hami, haluaon na pinarade ni Tuhan nami Kristus Yesus. Paluaho kami sian ginomgoman ni sibolis dohot haportibion. Gabe dapat nami hanguluan dai baru. Dau hami sian aka pangalaho na hurang tama. Jala dipai baruho ngulu nami oleh Tuhan. Gabe mangulu hami muse sian aka dusa pangalaho nami na hurang tama. Alani anakmu Tuhan nami Kristus Yesus. Marhite berita di bagasan tikyon ali Tuhan. Disuruh hodo hami lahu mabuan berita nauli tua kadungan nami humaliang. Ditonga-tongani diri nami, ditonga-tongani keluarga, ditonga-tongani akatodong doho si solhot, dohor akadongan nami humaliang, sahat dia kadongan nami na saulaon, di dia pe hami maringanan, di papotoho kodo tu hami Tuhan ikom gabe parbarita naudi, dada holan alani hata, alai ubal gama alani pampahinan, lau mangurupi akka napugus, mangaliam mangan akka namale, pasikolahon akka dana na somarama somarina, mabuan barita lasiroha tu akan terhurung, mabuan keadilan tu akan ginosa-gosa. Tuhan pargugui hami mangulahoni nang pe dang sadia dope akan nadinggani nadiulaho kami alai dung mula kami sian bagas joromon pargugui hami mangulahon saluhunai. Tuhan di bagasan dinggu serarion marlasiroha do hami di 50 tahun ima songon perkabaran injing di tonga-tongani luat pulau Rupat jalalas di bagasan tikyon ali Tuhan mersakap duhur yami laho mabangun sending station laho mabangun akka pusat pendidikan dohot pusat ni akka kaum difabel asa marhite-hite akka pangurupion na adong siak kami ali Tuhan. Boy hami mangalian aka sautik sosadia na arsian pasu-pasu na di jalo hami lau mangurupi akadongan nami ima di zending nadong di Pulau Rupat. Ali Tuhan di aka ruas di Huriampe akan di bagasan parsahiton nang namar na lupa hami mabuan di bagasan tangyang nami ina nami nyonya situa hutagaul boru pardede na dirawat nuang di rumah sakit Dustira. Ama nami amang esu tagaul na dirawat di rumah sakit Dustira. Telumobi yang akon nami ali Tuhan Mario Purba na dirawat nuang di rumah sakit Cibabat hinorhoni demam berdarah na makorhon pendarahan nuang ali Tuhan di lapungna. Ali Tuhan debata pos rohanami hodo debata nagabe ama pangalualuan nami harap situ tudor hamali Tuhan asa tod dimima laho mangalehon haguguun jala mudar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus napa malupon na sida siya nakaparsahiton na asa dia karina mangihut malum dihilala na sida siyan pamatang na dibagasan parsahitoni mulak na sida tu tonga-tonga dibagas na
marla siroha aka saluhu na keluarga talumubi ami haka ruas ni huriam boy hami pajupang dope nasida di bagasan parsauran di hari Minggu. Tuhan hupasahat ma sude ruas ni huriamon tu bagasan tangap munabadie. Homa Tuhan na mangaramoti ruas ni huriamon mangaleon hahi pason habisuhon gajang niumur jala padao masaluhut na ruas ni huriamon sian aka hajahaton ni haportibion sian aka paramaraan dohot sian aka ulau ni haportibionon dia kana marala siroha akan naneng mangula aka ulaonna dohot di aka namar sakap akan nadinggan ali Tuhan ro di aka namar ulang tahun dohot namar ulang tahun pardonga saripeon pasu-pasu mali Tuhan asa gabe perhitianmu lau pasahaton pasu-pasu tua kadogan nami na humaliang mula mahami siya bagas joromon ramoti dongani hami di pardalanan padau hami siya nakaparmaran manang tu dia pe hami mangalak ka ali Tuhan sahat utangamu ma upasat tami daging dohot dinami di bagasan Kristus Yesus asimaroham jalo matang yang nami amin. Amanginang na hinaholongan tapasaha ma dua peliat tanamar amplop sada may namera ima tu pembangunan di bagas joro ni Tuhata napaduahon ima songon na hupasat na kaningan amplop na botar ima tu pangrupiata tu sending Pulau Rupat molotung dang dapot na kaning amplop na botari boy mata pasahat jalalas di boto akasitua tame umare de maida. Amen.
Nata papungon, jalata pasa matu debata, martang yang mahida. Ale debata manami na di bano gijang, odo haroran di saluhut, seleo-leo na dinggan dohot nasa uli bahasa na maulitus. Hupasat tamima sian na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asahu parhasyang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam hutan da hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurung jala amanami. Hubuji hami maho ala dilioko barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus panguluhok kami. Sai pargugoy mahami marhite-hite todim asa huoloy hami hatam. Nunga hubegi hami paretami disuruh horo hami mamaritahon barita nauli. Asa hubaretohon hami Tuhan Yesus si pangului. Tuhalak si pelebegu dohot paru agamo na asing. Sayalam patorop na posom pangula si suruon tuna di haholomoni dope. Upangido hami dope tuho paso-paso makong si barmen tuganup luat tupahi maka pangula di harajamu na diliat portibyon. Tupahi sude perguruan asalam tibul harajamu ramote mabiro zending hagabe pedo sude na mangula disi. Saya poi hami o sude asamarla siro hami pararaton harajamu. Saya oloi ma nahu pangido hami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami ni di bano kijang. Saya pinar badia mangwaro. Saya roma harajamu. Saya saud malamoni roham di bano tongon songon na di bano kijang. Leon matu hami sadaron hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panes sanami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togihon tu pangucunan palu amahami sian pangago. Di paso-paso jala diramoti Tuhan di batama. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasar honma damena tutotim. Amin.